Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Бытыр. Бытыр итыну и боршщ муслъымэн щхьэхуитым, абы иӏэу щытмэ, бытыр зэхэкӏыпхъэ мылъку, къыхэмылъытауэ и псэуалъэр, унэлъащӏэр, нэгъуэщӏ унагъуэ хьэпшыпхэу зыхэпсэукӏыр, и шыр, и ӏэщэ-фащэр, и пщылӏыр. Бытыр итыну борш зыхуэхъум итынщ бытырыр езым щхьэкӏи, и бынхэу балигъ мыхъуахэм щхьэкӏи, и унэӏутхэм щхьэкӏи. Бытыр зыхэкӏыпхъэ мылъку зыбгъэдэмылъым и боршкъым бытыр итыну и фызым щхьэкӏи, и бын балигъхэм щхьэкӏи, и бынымрэ езымрэ зэхэмыкӏауэ мылъку зэхэлъ зэдаӏэу щытми. Итынкъым бытыр и пщылӏ щхьэщэхуж зэхуэзыхьэсым щхьэкӏи, и унэӏут къищэху-ищэжхэм щхьэкӏи, сыту жыпӏэмэ, абыхэмкӏэ хэхъуэ иӏэнум сэджыт хэкӏкъым, борш хъукъым, сэджытри бытырри зы ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ тыныр. Итынщ муслъымэным бытырыр и пщылӏ джаурым щхьэкӏэ. Бытырым и бжыгъэр, куэдагъыр мэхъу зы сыхь ныкъуэ гуэдзу е хъурмэм, жызум гъэгъуам, хьэм ящыщ зы лӏэужьыгъуэу зы сыхь. Бытырыр птыныр борш щыхъур нэхулъэ пэжым иужькӏэщ, нэщӏикӏыж хьид махуэм. Ауэ абы ипэ къихуэу дунейм ехыжам борш хуэхъукъым бытырыр. Хьид пщэдджыжьым ислъамыр къэзыщтам е къалъхуам бытырыр борш хуэхъукъым. Псапэщ цӏыхухэм бытырыр ятыну нэщӏикӏыж хьид махуэм, хьид нэмэз ящӏыну дэмыкӏ щӏыкӏэ. Нэщӏикӏыж махуэм ипэкӏэ бытырыр ятыну дурысщ. Нэщӏикӏыж хьид махуэм бытырыр зымытахэм ящхьэщыха хъукъым бытырыр тыныр, абыхэмкӏэ бытыр тыныр боршу къонэ къыкӏэлъыкӏуэ махуэхэми. Тхьэ делъэӏурэ нэху дгъэщыпхъэщ. Алыхьым фӏы зыхуищӏэн бегъымбарым жиӏащ нэщӏым папщӏэ Тхьэ лъагэм къыжриӏауэ. Нэщӏыр сэсейщ, нэщӏым щхьэкӏэ пщӏэ зытыну сэращ. Нэщӏ цӏыхум иӏэщ гуфӏэгъуитӏ, нэщӏэ цӏыхур щыхэщхьэжым деж, нэщӏэ цӏыхур и Тхьэм щыӏущӏэжым деж. Нэщӏ цӏыхум и жьэм мэуэ къыжьэдихыр Тхьэ лъагэм и дежкӏэ мисуаккӏэ зэджэ епэрымэм нэхърэ нэхъыфӏщ. Щӏымахуэ щӏыӏэм и кӏуэцӏкӏэ унэщӏамэ, зэуэ былым къыпхэхъуа хуэдэщ. Гъэмахуэ хуабэм и кӏуэцӏкӏэ унэщӏмэ, къэзэуатщ. Хэт щыщми, Рэмэзан мазэр и нэщӏмэ, абы и гуэныхьыр Тхьэм хуигъэгъунщ. А цӏыхум Рэмэзан мазэр тэмэму щинэщӏкӏэ, адрей нэщӏ къакӏуэм нэсыхукӏэ гуэныхьи хуатхкъым. А нэщӏ мазэ къакӏуэр къэмысу а цӏыхум и дунейр ихъуэжми, гуэныхь имыӏэу къемэт махуэм екӏуэлӏэжынщ. Тхьэ лъагэм уафэмрэ щӏылъэмрэ псэлъэну ӏизын яритмэ, нэщӏ мазэм нэщӏахэм жэнэт Тхьэм къаритыну псэлъэнт. Алыхьым фӏы зыхуищӏэн бегъымбарым къытраӏукӏауэ щыӏэщ иджыри. Нэщӏыр мэӏухущ, пердэущ, жыхьэнмэм щихъумэну. Мэӏухум фи языхэзыр укӏыныгъэм зэрыщихъумэм хуэдэщ. Нэщӏэ цӏыхур щыхэщхьэжкӏэ, а цӏыхум шхэн иухыху мелыӏычхэр Тхьэм къыхуолъэӏухэр. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, дэтхэнэри зыми къабзэныгъэ иӏэщ. Икӏи цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр зыгъэкъабзэр нэщӏращ. Нэщӏ цӏыхум и жейр гьибадэтщ, и бауэр тесбихьщ, и псалъэр сэдакъэщ. Ди дауэгъу лъапӏэхэ, нэщӏ мазэм и икӏэрей махуипщӏым я зыр Къэдыр жэщу къызэрыкӏуэм псори фыщыгъуазэщ. Дэтхэнэми зэрыфщӏэщи, ар щӏыхь зиӏэ жэщщ. Алыхь лъапӏэу лъэщым Къурӏэныр къыщригъэхащ. А жэщым ехьэлӏауэ жеӏэр Къурӏэн ӏущым и 2ебланэ сурэм. Дэ ар, Къурӏэныр жыхуиӏэщ, къэхъуныр щаубзыхуа жэщым недгъэхащ. Уэ сытым уигъэщӏэн къэхъуныр щаубзыхуа жэщыр зищӏысыр? Къэхъуныр щаубзыхуа жэщыр мазэ мин нэхърэ нэхъыфӏщ. А жэщым мелыӏычхэри псэри Жэбрэӏил Тхьэм и ӏизынкӏэ уафэм къох, Алыхь лъапӏэу лъэщым и унафэхэр ягъэзэщӏэну. Икӏи а жэщ лъапӏэр мамырынщ нэху щыху. Атӏэ зи гугъу тщӏа сурэм жеӏэ а жэщым Къурӏэныр къригъэхауэ. Упщӏэ къытхуоув. Дэнэ Къурӏэныр къыздикӏар? Зэрыжаӏэм хуэдэу уафэм къехамэ, дауэрэ къызэрехар, сыт хуэдэу ар зэрыщытар, сыт езыр Къурӏэныр зыхуэдэр? Щӏэныгъэ зиӏэхэм жаӏэр, Лохь Махфуз жыхуаӏэр Алыхьым и деж щыӏэу, абы и дунейм и хабзэ псори иту. Абы щыщщ Къурӏэныр. Ар зэрытха бзэри и теплъэри зыми ищӏэкъым, ар ущэхуахэм ящыщщ. Уафэ къатиблым къикӏри, ар хьэрыпыбзэкӏэ тхауэ япэ уафэм а жэщ лъапӏэм къэсащ. Ар бегъымбарым къылъэӏэсащ зэкӏэлъыкӏуэу, мелыӏыч Джэбрэӏил къыхуихьурэ, езым гукӏэ зэригъащӏэурэ цӏыхухэм яжриӏэжурэ. Итӏани мыпхуэдэ аят щыӏэщ. Дэращ Къурӏэныр незыгъэхари, дэращ ар зыхъумэнури, жиӏэу Алыхь лъапӏэу лъэщым и зы псалъэр. Къурӏэныр зыхъумэри дыкъэзыгъэщӏа Алыхь лъапӏэу лъэщращ. Апхуэдэу яригъэтха хъуа Къурӏэнымрэ нобэ зэрылажьэхэмрэ зы нагъыщэкӏэ зэщхьэщыкӏкъым. Муслъымэныр сытым дежи щыӏэщ, ар зэблэзыгъуну хуейхэм поувхэр. Ди дауэгъу лъапӏэхэ, иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, дэтхэнэмкӏи наӏуэ зэрыфщыхъуащи, нэщӏ мазэм и икӏэрей махуипщӏым я зыр Къэдыр жэщу къокӏуэр. Икӏи зэрытщӏэщи, ар щӏыхь зиӏэ жэщщ. Алыхь лъапӏэу лъэщым Къурӏэныр къыщригъэхащ. Алыхь Талам дыкъигъэщӏри, гъащӏэ нэхур тхуигъэпсащ, дыпсэуну хуит дыкъищӏри, дуней дахэр тхуиухуащ. Дину щыӏэм я нэхъ лъапӏэр муслъымэным къыдитащ. Елъэӏур Тхьэм и щӏасэщ, Тхьэр зи гъусэм и насыпщ. Тхьэшхуэр фӏыкӏэ зыхуэупсэр Мухьэммадым и ӏумэтщ. Сэджыт. Сэджытыр и фарзщ муслъымэну, щхьэхуиту, балигъыу, зи акъылыр тэмэму щыт цӏыхум. Абы сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъку пыухыкӏа бгъэдэлъу щытмэ, зы илъэскӏэ хэмыӏэбауэ. Сэджытыр и фарзкъым сабийми, щхьэщэхуж зытелъ пщылӏми. Мылъкуу бгъэдэлъым хуэдиз щӏыхуэ зытелъым и фарзкъым сэджытыр. Ауэ и мылъкур нэхъыбэмэ, щӏыхуэу телъым нэхърэ сэджыт хигъэкӏынщ щӏыхуэм пэув мылъкум щӏигъум, сэджыт зыхэкӏыпхъэм нэсмэ. И боршкъым сэджыт хигъэкӏыну и псэуалъэхэм, и щыгъынхэм, и унэлъащӏэм зытетӏысхьэ хьеуанхэм, ӏэхъушэу имыӏэми, и унэӏутхэм, и ӏэщэ къигъэсэбэпхэм. Сэджыт хэгъэкӏыныр гъэзэщӏа хъукъым, абыкӏэ ниет ищӏауэ щымытмэ е къыхимыгъэщхьэхукӏамэ, зэхэлъу ит мылъкум фарзу итын хуей бжыгъэр щхьэхуэу. Сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъкуу иӏэ псори зытам худохур, и сэджыт фарзыр, сэджыт тыныр ниет ищӏауэ щымытми. Сэджытыр зылъысымрэ зылъымысымрэ. Алыхь Иным жиӏащ, Ипэжыпӏэкӏэ сэдэкъэхэр зытын хуейр факъырэхэмрэ къулейсызхэмрэщ. Къурӏэным щыщ аят. Сэджыт зытын хуейхэр гупий мэхъу ахэр. Япэу, муслъымэн диныр къыщежьагъащӏэм цӏыхухэм я гур ислъамымкӏэ къыдырахьэхын папщӏэ зратыр. Ауэ муслъымэн диныр зэфӏэува нэужь, мы зы гупыр хагъэкӏыжащ. Сыту жыпӏэмэ, Алыхь Иным ислъамым и лъабжьэр зэриубгъури къыдихьэхын хьисэпкӏэ сэдэкъэ тыным хуэмыныкъуэу ищӏащ. Етӏуанэу, факъырэр. Сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъкум нэхърэ нэхъ мащӏэ зыбгъэдэлъыр. Ещанэу, къулейсызыр, мылъкуи уни лъапси зимыӏэр. Еплӏанэу, сэджыт къыхэхыу ӏимамым игъэува лэжьакӏуэр. ӏимамым абы иритынщ зрикъун и лэжьыгъэр хьисэп къэщӏауэ. Етхуанэу, щхьэщэхужыпщӏэ хуейр, щхьэщэхужыр щӏэгъэпсынщӏэн папщӏэ мылъку зэхуэхьэсыныр, щхьэхуит нэхъ пасэу ящӏыжын щхьэкӏэ. Еханэу, пшынэж цӏыхур, и пшыныжын хуейр хэбгъэкӏмэ, къыхуэнэжыр сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъкум нэмысмэ. Ебланэу, Алыхь гъуэгукӏэ къэзэуат зауэм ӏухьэжыну зауэлӏыр мылъкукӏэ хуэкъулейсызмэ. Еянэу, гъуэгуанэ тет цӏыхур, здэпсэу щӏыпӏэм мылъку щиӏэу, ауэ мыбдежым щыдэхуэхауэ хуэкъулейсызу. Ищхьэкӏэ къыщыдгъэлъэгъуахэр сэджыт зэпт хъунухэращ. Мылъку зиӏэ цӏыхум и сэджытыр иритынщ, ищхьэкӏэ къыщыгъэлъэгъуахэм тӏэкӏу-тӏэкӏу ятригуашэу е абыхэм языхэзым къытеувыӏауэ. Дурыскъым сэджыт иритыну муслъымэнхэм яубыда гъэрхэм. Сэджыткӏэ яухуэнкъым мэжджыт, лӏам абыкӏэ джэбын хузэрагъэпэщынкъым, къащэхужынкъым абыкӏэ пщылӏыпӏэм ихуа ӏыхьлы гъунэгъур, ӏыхьлыгъэкӏэ сэджыт зэпт мыхъур. Иратынкъым сэджыт хуэкъулейм, сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъку зыбгъэдэлъым. Иритынкъым цӏыхум сэджытыр езыр къэзылъхуа и адэм, и адэшхуэм, абы и адэжхэми, апхуэдэуи иратынкъым и быным, и къуэрылъху-пхъурылъхухэм, абыхэм къалъхужахэми. Иритынкъым лӏым сэджытыр езым и щхьэгъусэм. Иритынкъым бзылъхугъэм сэджытыр езым и лӏым, зэрыжиӏамкӏэ Абу Хьэнифэ, Алыхьым абы гущӏэгъу къыхуищӏи. Абу Исуфрэ Мухьэмэдрэ зэрыжиӏамкӏэ, бзылъхугъэм сэджытыр иритыну дурысщ езым и щхьэгъусэм. Иритынкъым сэджытыр и пщылӏ щхьэщэхуж зытелъым, и унэӏутми. Иритынкъым сэджытыр къулейм и унэӏутми, къулейм и къуэми, ар сабийуэ щытми, сыту жыпӏэмэ ялъытэр апхуэдэ сабийр къулейуэ и адэм и мылъкумкӏэ. Сэджыт иратынкъым Хьэшим и бынхэм, ахэр Гъэлий и ӏыхьлыхэращ, Хьэбас и ӏыхьлыхэращ, Жэхьфэр и ӏыхьлыхэращ, Гъэкъил и ӏыхьлыхэращ, Хьэрис Хьэбдул Мутӏэлиб и къуэм и ӏыхьлыхэращ икӏи абыхэм къагухьэжхэращ. Абу Хьэнифи Мухьэмэди жиӏащ, Сэджытыр лӏы мыцӏыху гуэрым иратамэ, и гугъэу ар факъырэу, итӏанэ къыщӏэкӏыжмэ ар хуэкъулейуэ е Хьэшим лъэпкъым щыщу, е джауру, е кӏыфӏым хэту иратамэ факъырэм, итӏанэ къыщӏэкӏыжамэ а факъырэр и адэрауэ е и къуэрарауэ къегъэгъэзэж а сэджытым иӏэкъым. Ауэ Абу Исуф зэрыжиӏамкӏэ, Алыхьым гущӏэгъу къыхуищӏи абы, сэджытыр зратам борш хуохъу апхуэдэу сэджытыр щӏэрыщӏэу итыжыну. Иритынщ сэджытыр цӏыху гуэрым, итӏанэ къыщӏэщынщ а сэджытыр зритар и пщылӏыр арауэ е и пщылӏ щхьэщэхуж зытелъыр арауэ. Абы щыгъуэм къабыл хъукъым сэджытыр, ӏимамышхуэм зэрыжиӏам ипкъ иткӏэ. Дурыскъым сэджыт етыныр сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъку зиӏэ цӏыхум, ар сыт хуэдэ мылъкуу щытми. Ауэ абы хыхьэкъым диным хуеджэхэмрэ хуезыгъаджэхэмрэ, Дурэрул Мухътар чытапым зэритымкӏэ. Дурысщ сэджыт етыныр сэджыт зыхэкӏыпхъэ мылъку нэхърэ нэхъ мащӏэ зиӏэм, ар сыт хуэдэ мылъку ирехъу, щрет ар узыншэу, лэжьакӏуэу. Уздэпсэу къуажэм дэс сэджыт зэптыпхъэм блэпхыу нэгъуэщӏ къуажэ дэсым сэджытыр ептыну иригъэкӏукъым, нэгъуэщӏ къуажэ дэсыр нэхъ хуэныкъуэу щымытмэ. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэуэ, къаемэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэуэ, къаемэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Мэлаичхэр и сэмэгуэу, Джэбраили и жагъуэуэ, азэфагуи мэзауэу, алэрэгъуми теуцуауэ. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Мэлаичхэр и сэмэгуэу, Джэбраили и жагъуэуи, азэфагуи Мыхьэмэдыр дэуцуэгъуэ я Аллах. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ я Аллах. Мэлаичхэр и сэмэгуэу, Джэбраили и жагъуэуэ, азэфагуи мэзауэу, уэшъо къуапэр аубытэу. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Мэлаичхэр и сэмэгуэу, Джэбраили и жагъуэуэ, азэфагуи мэзауэу, Аллахь Талэм бгъэдыхьэ. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Аллахь Талэуэ зи закъуэ, Къурӏэн лъапӏэхэр зи псалъэуэ, псалъэ дахэхэр зи бзэгум, гъэщӏэгъуабэри къыгъэхъу. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Си хьэбибэуи шъуслъэгъуа, пэгъунэгъуэуи зыкъэщи, сэждэ щӏынхэри гъэтӏылъи, садыжьми къаплъэри къреуэ. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Мэлаичхэри лъыкӏуати, Джэбраили лъыкӏуати, Мыхьэмэдэу пегъымбар еблагъэнэуи къыуэна. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Къурӏэн лъапӏэри зи псалъэуэ, псалъэ дахэхэр зи бзэгум, дунейшхуэри къыгъэщӏи, дин лъапӏэри къриӏуэу. Щэлэуати сэлэмэ, чэщи мафи зэпэтэуэ, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхбэ си Аллах. Аллахь Талэуэ зи закъуэуэ, Къурӏэн лъапӏэхэр зи псалъэуэ, псалъэ дахэхэр зи бзэгум, дунейшхуэр къыгъэщӏи. Щэлэуати сэлэмэ, Чэщи мафи зэпэтэуэ, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхрэ. Мэлаичхэр еблагъэжи, Джэбраили къеблагъэжи, азыфагуи мэзагъуэу, Къурӏэн лъапӏэри къриту. Сэлауати сэлам, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхрэ. Мэлаичхэр и закъуэу, Джэбраили и жагъуэуэ, азыфагуи мэзагъуэу, дахэ дыдэу къэсыжу. Сэлауати сэлам, чэщи мафи зэпэтэу, къаимэтри къэсэфэ, къытхегъэхрэ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.